Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Santri Aswaja yang berisi tentang ceramah dan ilmu pengetahuan Aswaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in. Nama ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para kiai ingkang kula hormati. Wabil khusus Mbah Kawula Kiai Haji Mu'ad Thohir, wonten Kiai Haji Anik, wonten Kiai Haji sedanten niki pun keluarga sedanten nggih pernah gurune bapak, wonten Kiai Haji Zaki, wonten Gus Mat Abad sedanten Lek Rosin. Kula boten matur kata-kata walaupun Pak Muat mun ngenteni waktu. Tapi kula badhe cerita. Tadi temanya kholma saya, kebetulan yang beliau ceritakan tentang Mbah Sahal. Kula cerita sedikit tentang Mbah Sahal. Mbah Sahal itu sepupu Mbah Kawula. Terus dulu kalau perinan di sarang itu sering di rumah kula teng Mbah. Karena Mbah Sahal gada ibu asmane Badiah, Mbah kula kandung di ibu namanya Sofiyah. Sofiyah niku mbake Mbah Badiah. Terus kula Mbah Sofiyah ni garwa namine Idrus. Idrus niku bin Umar. Mbah Umar gadah garwa namine Maimunah niku mbak Yuni Mbah Bedawi. Terus kula niku generasi ke-6 saking Mbah Abdul Aziz. Mbah Muat ni ke-4 saking Mbah Abdul Aziz. Terus kula niku pokoke potongan kalah lah teng mriki niku potongan kalah. Terus di antara cerita Mbah Sahal sing kula kenang saking bapak niku ada seorang kiai dari Demak. Mboten kula perlu sebut, mergi termasuk dineng nih. Kiai ini niku Khalil Mbah Mahfud mboten rawuh terpaut sehari. Sowan Mbah Sahal itidar yai ngapunten kula boten saged rawuh oleh Abah mergi wonten uzur ngeten-ngeten. Ternyata Mbah Sahal jawabe lucu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dadi Mbah Sahal jenis kiai yang gak nerima alasan. Akhirnya kula niku niki boten GR. Sakjane kula niku sesuk gak ada acara teng Jakarta, tapi eling-eling Mbah Sahal iku ketoke wis ra ono uzur. Apa sing do teko ora duwe uzur. Itu ilmu yang saya ingat terus dari bapak. Lan kula Khalil Mbah Zubair zaman kula teng Jogja niku mboten nate mboten teko. Kula nak diundang pernah sepuh niku nggih teko. Tapi paling kacau Lek Rosin aja ngundang tiap bulan. Karena saya ngajar di Ma'had Ali. Ini tersih matolek tersih saya lah setahun pisan. Gara-gara nggih dineng tenan. Gara-gara ini wau. Jadi semenjak niku kula mboten nate nak salah terus gak ada alasan teng Mbah Mun, pergi gara-gara teori ini Mbah Sahal. Apa sing do teko gak duwe uzur. Ya semua orang kan punya acara keluarga, apalagi kiai-kiai sing pun payu. Kan ya sering manggung. Niku apalagi tadi Pak Ubed itu cerita punya rumah 3, sak penghuninya tadi atau itu pun ribet. Tapi logika itu ini kalau cerita ya. Saya kan sering baca waktu atus dawuh Pak Muat, kalau sering baca. Ada ayat, saya pernah cerita sering itu di Ma'had Ali di Sarang. Bedanya Mbah Sahal dengan Mbah Mun. Jadi itu kayak jadi penelitian tersendiri. Sama-sama dididik Mbah Zubair, sing Mbah Mun gampang nyepuro, sing Mbah Sahal itu ndak. Kalau ditaklid di Sarang itu dalile piye, Gus? Nak dalil sing nyepuro ketoke gampang. Artinya kiai khasnya kan gampang nyepuro, tapi nak dalile nyepuro iku apa? Jadi serodok kangelan golekno dalil sinten? Mbah Sahal nih. Ternyata teori yang dipakai Mbah Sahal ini setelah kula kaji, ya sengaja memang. Kula niku ini kenangan saya neliti tafsir. Setiap mau surat Baroah mesti eling Mbah Sahal. Di surat Baroah itu ada teori dan itu pasti benar. Ketika Rasulullah SAW badhe perang gitu ya, zaman itu sering perang ya karena musuhnya juga menyerang kita. Niku reaksi itu pakai teori matematika, pakai teori baku. Orang yang berpikir Rasulullah nggak boleh sendiri berangkat perang, pasti tidak minta pamit. Karena tidak akan membiarkan Rasulullah ke medan laga sendiri.
Maka nali ahli Madinah wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillah wala yarhubu bi anfusihim napa an-nafsi sak terusin. Sehingga Quran itu pakai teori sederhana. Tapi kalau orang itu munafik pasti berpikir ben Muhammad berangkat dhewe kok enak. Aku nang omah wae lah ben Muhammad urusane Muhammad. Orang munafik itu secara lahir itu mukmin. Sehingga Allah ketika orang munafik pamit, ya Rasulullah saya ini punya keluarga, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Orang munafik itu pinter. Kita punya keluarga ya Rasulullah, punya harta. Tolong diberi izin untuk tidak ikut perang karena syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Mereka sopan minta maaf. Kanjeng Nabi karena orang baik, kira-kira sing dinut Mbah Mun, ya ora apa-apa, nak sibuk keluarga ya ora apa-apa. Tapi Allah enggak terima. Allah terus bikin satu kaidah. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wong sing mentale iman pasti gak pamit. Mergo ora rido Kanjeng Nabi perang dhewean ra diwangi. Terus sing pamit mesti innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billah. Angger sing pamit berarti ora iman. Ya sudah terus. Jadi akhirnya jadi ana acara alumni kok amen pomat pamit. Berarti dhisikno manggunge timbang masae ngono kira-kira. Niki mboten nyindir niki fakta nih maksudnya ini cerita wae. Jadi semenjak niku kula niku ora jenis wong pamit. Nah, wong sepuh lho niki cerita. Nak sing ngundang terus niki mboten nyindir ke cerita ilmiah mawon, cerita membaca, barokah membaca. Jadi kaidahnya di surat Barokah itu jelas. Orang yang punya iman terhadap Allah dan Rasul atau kepada Allah dan Rasul, mungkin digugat ahli bahasa Indonesia, alatut takdiyah terhadap apa kepada. Ya ribet, kalau nurian sering nerjemah, kalian Profesor Zaini nggih sering debat. Kalau ngenjang insya Allah ketemu beberapa ahli tafsir nggih sering debat. Qul huwallahu ahad itu katakan bahwa Tuhan itu satu. Ono sing debat. Loh, iman tuh nggak cukup dengan katakan, tapi harus yakini. Mergo iman itu tasdik. Akhirnya diterjemah yakinilah bahwa Allah itu satu. Loh, ora iso ngukumi wong Islam nak wis nglafatno anutku bisa daten ati ku nomor loro. Dubebat ngoten teng ruang sidang tenggene lajeng debat sisi tok meni katakan sisi tok meyakini. Akhirnya ana sing rodok pecundang, katakan dan yakini bahwa Tuhan itu satu. Sing ahli kamus gak terima, mana ada di kamus kul tuh katakan dan yakini. Tapi debatnya betah, mergi digaji nak teng Kemenak nih. Lah nak Basul Masail ra betah mergo ora ono sing gaji milih mauquf. Wah ribet. Debat dibiayai nggih mboten bar. Akhirnya kita terjemahan ono sing katakan, ono sing yakini, ono sing embos lah. Ya iki kula cerita. Jadi Quran nak ndelok teori niku yang seperti basal nggih dalile niku. Orang mukmin itu pasti nganggap dirinya itu tidak penting dibanding dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Sehingga ketika Rasulullah perang Badar dan beberapa peristiwa ketika Nabi, orang-orang yang di rumah itu pahalanya sama dengan kita yang ikut. Karena mereka sebetulnya tidak ridho, nggak ikut saya. Tapi gara-gara habasahumul uzuru, mereka punya uzur nggak datang ke sini. Tapi cara berpikir kalau boleh dibahasakan, cara berpikir Tuhan kalau boleh dibahasakan, ini istilah dalam mantek niku musyakalah lah. Ngono sampean bantah pangeran kok mikir yo ribet. Karena sampean ngono ya ora tau ngaji ning matolek di Quran tuh boleh begitu ya khadi'una wa huwa khadi'uhum. Kok nanti Quran mbok debat, mosok Allah nipu. Wa makaru wa makara wa ribet. Makanya penting juga belajar balaghah karena di Quran mau ndak mau harus ada analisis ini jenis apa. Karena Allah tidak pernah khodi', tidak pernah makir. Tapi di Quran ada yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Ada kata wa makaru wa makarawa wa huwa khairul makirin. Harus ada analisis balaghah. Sehingga dari cerita bapak tadi, ini cerita terus Mbah Sahal tadi. Kula niku nggih nate setengah sakit, setengah udur betul. Nak mulang teng sarang nggih mulang lho. Nanti sakniki kula sakit lah nggih mulang. Gara-gara terus kepikiran, aku nak lara disalami templek. Sakjane nak ana guru lara ra mulang, nak salami templek ya aja gelem. Ngapunten nembe sakit kula. Lah iku fair. Wayahe mulang muni sakit, wayahe salam templek ditampa. Ah, daripada kok ora iso nampa salam templek lara lah mulang. Jadi itu memang apa ya? Satu ilmu, satu pelajaran. Kula nu terkenal termasuk Kiai Nom sing mucal terus nganti sakniki.
Meskipun badhe sowan mriki nggih wae mulang kita temu calriyen. Mergo wau sering kula lara ngoten nggih wonten mawon tamu sing salam templek 1.000 200. Kadang-kadang nggih kula umumno nembe sakit sedang enggak berfungsi secara agama. Kiai nek lara kan gak iso mulang. Nek iso mulang kudune gak berhak nampa servis kan. Sakjane ini cerita sakjane nih. Tapi kula nate bantah mbek Kiai wah sampean menghalangi rahmati Allah. Rahmat Allah wasiat kullasy. Keliru iku Gus teori wah. Ya ribet nganggo teori. Tapi ini kula cerita. Jadi saya setiap baca surat Baroah sampai sekarang tuh mesti eling bahasa. Karena ana ayat afawau angka lima adzinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina shadaku wa ta'lamal kadzibin. Terus Allah gawe teori ya lewat izin itu sudah kelihatan Muhammad siapa yang punya komitmen terhadap kamu pasti tidak pamit, pasti ikut. Dan siapa yang tidak punya komitmen pasti pamit. Misalnya alasannya memang betul keluarganya sakit, keluarganya mau melahirkan. Nyawa-nyawa mereka dibanding nyawa Rasulullah itu kan tidak banding. Kalau betul keluarganya sedang mau melahirkan pun harus ditinggalkan. Karena tidak ada orang sebanding dengan Rasulullah SAW. Jelas itu la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min semua sampai samin waladihi wa waladihi sampai wanasi ajmain. Dan itu artinya cara pikirannya bahasa hal kiai yang pamit tadi berarti nganggep manggung lebih penting timbang nekani kholi gurune. Mergo manggung 200.000 nekani kholi gurune malah kadang urun nggo sowanan ribet. Jadi nak delok teori niku siapapun yang enggak datang tuh pasti salah. Orang kok mungkin salah, pasti salah. Kecuali stroke lah niku memang ribet nih. Jadi itu ceritanya bapak, kalau kenang terus. Pas niku karena kebetulan sowane bareng bapak. Bapak tapi posisi masih santri. Orang ini yang sowan tuh kiai. Ngapunten yai terus gini-gini. Jawabnya basal kita deh. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dan gara-gara ilmu itu juga menjadi pengetahuan bahwa yang sedang teko santai-santai ini jangan kira ini pengangguran semua. Lu justru ini keangkuhan, sing ora teko alasannya udzur keangkuhan. Apa angkuhnya? Berarti nganggep sing teko wong nganggur. Sampean tersinggung enggak darani teko wong nganggur? Tersinggung kan? Jadi ini pentingnya ilmu. Terima kasih buat yang sudah mampir dan mendengarkannya. Semoga kita semua diberikan keberkahan dan juga diselamatkan dari siksa api neraka. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.